Helen Ruth Elam, koja ima 92 godine i prava je internet senzacija. Naime, ona je najstarija influencerka na svijetu. Kad čujete pojam influencer, posebno kad je riječ o Instagramu, sigurno da pomislite na mladu osobu koja izgleda poput neke od popularnih svjetskih zvijezda. Međutim, da to nije pravilo, dokazuje i Helen Ruth, koja ima 92 godine, na Instagramu poznata kao Betty Winkle. Prema istraživanju jednog sajta koji se bavi zaradom influencera, Helen zarađuje mnogo više od mlađih i poznatijih kolega. Njen profil prati 3,5 milijuna ljudi i za jednu objavu na ovoj mreži zaradi u prosjeku oko 8.000 eura. Svakako nije čudno da je ovoliko popularna, jer su njeni pratitelji oduševljeni njenim veseljem, modnim kombinacijama, čak i kupaćim kostimima koji oslikavaju njen vedar duh.